Oi, me a ungil el tia el sils el mei er kid el rokui, e chelechang kuk temel a Kausisechakl. A uchei er a domuchel e kureng er a ungil sils el mo er a rokui el chad. E a program er kemam a di ua ikel bek el sils el ki bo mdu me ng mereng a sulel a Jackson me a Ngirmang el tir a guest er kemam, me ngak me a Kambes a dirrek el di facilitate er tiang me ng ki nguu tia el techall e kmal mereng a suliu er a ikel betok el taem el di sebeched el mei me kede kuk kaingolt a uldesued. Me ng di mei er tiang e ungil chodechosong el eko er kau e Jack, kau me a Ngirmang, e bai kuk dosiou el kiung el eko er kau me te bo er sel teletelel a urered e doremolt er chelecha el ta el sikang. I see. Okay, me ng sulang er a Idung e kmal ungil sueleb el mo er a Mirubak me a rechad el orrenges. Ngak a soak el mo mesaod a tekoi er a bandera. Tekoi er a bandera a tekoi er a Siabal. Kid a chad er a Belau a diak a tekinged el bandera. Ikang a di adapted el tekoi, e. A uchul e soak el mesaod er ngii a tia kid. A bandera a symbol er a beluu, e stand er a history me a heritage me a aspiration er a beluu, me se kede mera el bedul kei. Me a bandera a sel domes er ngii, sel lorered er ngii el mo er bab, e ng sebechel inspire kid el kmo se kede patriotic e nationalistic. Ng belkul a tia a beluad el domes er ngii el mera el mo er bab. Kid a ulemes er a news er a not too long ago e Kambes el Solomon Island a mle print er sel article el kmo se se er a lemedobech a relationship er a Taiwan me a Nauru, e tir sel sebechir a bandera er tir. Oi. Me ng ta er a mekngit el tekoi er a diplomacy, at the same time, e ng olechotel el kmo se ng ta er a beluu el miltord se er a out er tir el mo diak a diplomatic tie er tir. Me ng ak mesaod er ngii el ng di ngerang. Ng ngar er ngii a ngelekek el kekerei el buik el ngar er a elementary school, e ta er a kmo se, Daddy, tia el buil ngerang me ng symbol er a Belau. Me ak kmo se el irechar, sel lorael a kiru e kid a chad er a Ngeaur a kmal medengelii tiang, betok a rekung. E betok a ngikel. A ngeltengat, me a domekdechor er a blai, kede omes er ngii el bedul a kei, omes er a tab el buil e meruul a blai. Er a bedetuu. Ngii a kmo el uase, o, ng di a problem er tia el buil a sel klou e mera el mo kekerei. E number two, sel meringel a sils e ng desang. Me se oi. Ng locha sei kid a locha ta kuk downside er ngii. E dirrek el kmo el uase, ak menguiu aika el kuk kora comic books e te kmo el uase, a rechad er a Europe sel, e tirke el kora mo telkib el mengit a bderir, a te melekoi er tir el kmo se te lunatics. Ng belkul a sel bo el rak iru me tir a kakar a bderir. Oi. Me ng kora ongasireng ng di. Anyway, me a uchul ak soak el mesaod er ngii a question er kemiu el rubak me se, kede mesaod el mo er ngii a apportionment committee el change apportionment er a Senate. Kede mesaod el kmo se ng mo kirel el taem el de revise er tia el constitution er kid el mo adapt to modernity el bla detuu er a chelsel. Me a question a kmo se me ng diak dobengiu a de change a bandera er kid el mo reflect er a kuk beches el Belau er kid el domes er ngii. Tia kid e Ngirmang a blo kbetik er ngii el kmo se ngera uchul me a beluu a change a bandera er tir. Since er a 2011 me 2020, e ng 10 el beluu a mla change a bandera er tir, including a Paraguay, me a rua San Marino, South Africa, kid el Libya, me a Afghanistan, me a Belize, me a Mauritania, aika betok el beluu a mla change a bandera er tir. E tia kid a uchul, kid a seven reason why a beluu a change a bandera er tir. Number one, ng shift a politics er tir, sei a kot. Ongerung, progression, ua kmo se, a beluu kede mla mo sebechek el mo kirel kei. Ongedei, re-imaging, kede change a image er a beluad. A lsekum ng soad a unity, e te meruul a bandera el mo reflect a unity er a beluu. Ongeuang, updated status. Ua a beluu er a South Africa e Ngirmang a, kid a medengelii tia el story el mle apartheid. E a Mandela a mei el tmuu el change a rokui e rullii el mo democratic country, including a rechedelekelek. E te kora change a bandera er tir el mo reflect er a beches el status er tir el free and open country. Ongeim, ng change of national interest. Ngerang a mo oberrusel tia el beluu, ngerang a soad el meruul er ngii el interest er a nation. Ongelolem, shift in economic standing. Tia kid a kumdasu e ng reflect er kid a chad er a Belau. Le tia kid a downside er tia el buil el dousbech er ngii, e alta ng ungil a culture er kid, e Engdi a chad el omes er ngii a kmo el uase, a buil a diak el sebechel di ngii el oltobed a didichel. Mla didichel er a sils. Mla didichel er a sils. Me a economically, a Belau a kele di republic e mla didichel er a USA me a Taiwan me a Siabal. Ng sei kid a issue. Number 7, adapt to social change. Sel change a society. Me a atmosphere er a beluu a mla change, a rechad a change a banderang er tir, me reflect aike kid. Me aika kid el seven el reason why a beluu a change a banderang er tir, le ng ngar er ngii a reason. Ng di me di soak el ouchais er a rechad er a Belau el omes er tia el show er kid el kmo el uase, sel de change a banderang er kid, it's not a taboo. Ng diak el, ngera el tekoi a taboo e Ngirmang el tekoi er a Belau? Mekull. Ng diak el mekull, me a diak de temellii a siukang er kid, ngera, kirel ngar er ngii a right er kid el change a banderang er kid, el reflect er a aspiration me a berrusel a beluu. Aika kid el sils a ungil, a Siabal a ousbech er ngii. A buil a ungil, ng mla di er a sils. Ng di, a question a kmo se, me kid a chad er a Belau kede mla di er a ngodech el beluu? Ng ko a diak el make sense sei kid. Afghanistan a mla mo 20 times el change a banderang er tir, le sel beluu a di mera el mekemad er ngii e Ngirmang. A Russia a tmuu el okoad er tir, el mla mo er ngii a Taliban, e kuk change a leadership er ngii. Sel tekoi er a Merikel e Ngirmang e ng revolving door theory. Ng di tmuu a chad el tuobed e kuk spin a simer. Me te di change, di change, di change. Me ng sei kid a ta er a reason why. El a Belau, a kuk di kemam a chad er Ngeaur a mla, ki mle change a banderang er kemam one time. Oi, a mla er ngii a banderang el tel a mle sel siasing er tirke el mechas el ngar er a ngasech. Me te kuk change er ngii el kmo se ng diak, me derellii el mo Ikelau. O Kelau, sel bung. Ng di, at the same time, e Ngirmang e ng mo er ngii a complain me se ng diak, a Kelau a kuk di bung er a certain clan er a rechad er Ngeaur. Ngera el clan? Orakiblai, me a Ruatmiu, ng ngar er ngii a dersta el blai a ousbech er ngii. O, uaisei. Ng di rebek el chad er a Belau, Ngeaur a di lousbech er tia el Ikelau. O Ikelau a ngklel. Me a chad er a Ngaraard a dirrek el mla change a banderang er tir. Me ng diak a llach el temellii a de change a banderang er kid. A kumdasu e, el ng mla mo kmeed el almost 30 years under a freedom, er a compact el pass. E 30 years, e ng mla mo tela el taem el, ng mla one time kede mla mo change a constitution er kid, amend er ngii. Ng di banderang a dirkak. A kumdasu e ng diak el mekngit. Tiang a kede mesaod er ngii le ng diak el mekngit a de bring tia el issue back to the national agenda. E kmo se ng mla change a time, me a berrused a mla change, me a beluad a mla change. Me kid a soad el kuk okiu a ta er a beches el ralm el dokiu ngii e mo mesisiich a beluad e ungil beluu. Tia question a kmo se, is it time to change a banderang er kid el ua bek el beluu er a beluulechad el mla change a banderang er tir? Sei kid a question el doker er ngii, e dirrek el diak el mekngit el bo er a ngak er a skuul me a leadership er kid me ng, le tia el ngak a personally ng diak el sal soak a buil. Personally, le ng diak el ngerang. Sel kuk el klou a buil e ng mera el klou a dolech. Ng di sel kuk bo lemechedechal e Ngirmang, a rechad, ng di mo omolt a merand me a rokui. Ng completely opposite. Me ng diak el necessarily kmo se ng tiang a di ungil 100%. Ng dirrek el ngar er ngii a downside er ngii. Me sei kid a ko di nguu el metir a ulaol, e kemiu el rubak e dosaod er ngii, dolemolem el cheldecheduch. Sulang. Mo dersii a uldesuem e, Ngirmang. Kmal dirkak a ta el kumes er ngii el uaisei, me a mechas a renguk er ngii el ngelekem. Me kau me a ko se ng di kudengei el uase kau ke mle uldesuem el uase me ke influence a ngelekem, me come up with those questions. Uaisei. Ng di, ko kora me a leko sel ko governor er a Ngchesar a kirel a bandera er kemam. Okay. E locha e ua, ka locha e ua, suelok el charm, a ngar er a belngel e six el. E a kuk bo kmereng e kurael a mo tela el rak, e a kureng, le kumes er ngii a chance, e? E mla mo dibus a Ohio. E di ngar er ngii a six el hamlet. Tirka el kuk te Kristiano, e sa uasei. Tia, tirka el Ohio, tia, tirka el diablo, ak uasei. E kau tia el melekoi. E a banderang a beches el tekoi. E a banderang a olechotel a beluu, e. Me ng mera el beches el tekoi, kede ngiluu, me kede kuk di ngiluu el mo uaisei kid, e ta er a culture er kid tia el buil me ng. Tirke kuk mla rullii, o kisa me a kora omdasu er ngii el uasei ng kmal kired el omes er ngii. Betok a beluu er a beluulechad a mla change. Me a state er a Belau. E make a correction, e. A banderang a diak el tekoi er a Siabal. Ng tekoi er a Spain. Bandera. Oh, correct, sei. Oh. Hotel a klengar er kid. Uaisei. Me ng ngar er ngii a kora uldesuem. Sel domes aika el banderang, e. E a banderang er a Belau, me a banderang er a Siabal, me a banderang er a Bangladesh a mo kmeed el osisiu. Ng ngar er ngii a ibibiobel er a belngel, e. A banderang er a Bangladesh a mo kmeed el omesodel a Siabal el sesils. E sel bo er ngii a Iro er a bluff, el ikel sel fight el mo er a independence er tir, e aike kid a ikel tilobed a sel kirel a kldokuriits er tir. E sel green el background, of course, e ng natural beauty er a beluu er a Bangladesh. You know, several years ago, e ng ngar er ngii a chimo el article el kiliuil online, tiang a omes aika el rokui el world flag, aika el, e uasei ngera kora kot el ungil el flag, e ngera kuk kora. A banderang er a Belau me a banderang er a Guam a dimlak el sal kmal ungil a chisel, e. El a banderang er a Belau a sei. Kede plagiarize er a banderang er a Siabal. Instead er a sils, e kede kuk di ngiluu el mei e rullii el mo buil e nguu el loia. Se, tirka el meruul aikang a kuk di el uasei tuk. Ng di kuk ungil er ngii kede mla er bab er a Guam. A Guam a, ng kora sel kora lius, e ngar er ngii sel kora canoe, e kora dark blue, ngera ngklel a iang, ng uasei. Sel banderang er a Guam a ungil ikel dekedekel a tebel sel dolim a tii. Uaisei. Oi, e ikel tirka kmal di remuul aika el banderang el mo er a. Ng di, you know, a banderang a, ng diak el kired el osechesii er a uasei, ng dikea el sebeched el change er a banderang. A banderang a tekoi er a kid el beluu, especially kid el kuk kora mechisungil. I mean, a rokui el beluu a banderang a olechotii. Ng di kuk diak de uasei kede mla rullii me ng mla mo chetii, ng mla mo sebeched el improve er ngii, kede mekerang er ngii, e diak de olechotel er ngii me ng. Ng ua ikel tekoi el uasei, no, aikang a, ng di ua tia el tekoi er a national anthem. Okay? E maybe tia a techall e tirka el kuk orrenges er tiang a sebechir el mo er a comment e kuk locha uldesuir el uasei, ng sorir a banderang er a Belau, ng chetirir. Le tia el national anthem er kid a kuk mo lose el kemanget er a renguk. Me sel kede dengchokl, e sel mo er ngii a national anthem er a rua Siabal me ikel tiang el di pum mo merek. E ngak a uasei, e le kede kuk mechar kid, me le kede kuk ngellomel, ngellomel, mengiil, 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 me ak uasei. Four stanza. Kirel e te, ike four stanza. Four stanza. Me te di ngmilt a tebelong, e me aike el tebelong, ng sebechel el uasei ng di medechel, e ng di diak a belkul dongitakl, kede kuk di ikang, e sei kid a. Me ng ta er a tekoi el a dirrek el kired el ak nguu el odekial er a bandera, kede kuk di. Mlo football me te tobed a ketir a Belarus. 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 Belarus, Belarus, oh. A kumdasu e ng kede ulekrael er tia el banderang er kid. Le rengud a kmal mle soal mo independent, ng di kid a ulekrael di melai a ngerang me a ngerang. Oh. Me ng diak mobes a omorael el mei e ng ngar er ngii a teklel Belau el uasei, me ta er a, me ta er a, me ta er a, tia beluu er a me ta er a. You know? Me kede kmal mle soad a independence, ng di kede ulekrael el uasei mrellii a bandera er kemiu el olechotii a klengar er kemiu. Oi. Le ng chelecha el taem e ng news er kid el remurt er a delongeled a uasei a Merikel a ng kongei a ududed e ng diak. Oi. Sei kid a news er kid. E te lak er a kuk dolai er a kuk, oi, tia el beches el ureor. Me a kumdasu e ng ungil de change er ngii me kuk el change a bdelud el mo uasei kid a sebeched el di kid el mesip. Oi. E ngar er a omengur, ng diak de sal, di tutak a tekoi er a grant me uasei a Merikel a ng kuk ngosukid e ng diak. Di tutak a update er kid er a uasei, update er kid er a mla pass er a House of Representatives me ng ngar er a sei. Diak a kora bil remurt er a delongeled el uasei kede mo mesa oil, kede kmal di remurt er a sei. Ka mo oker el mo er a Merikel el uasei kom mla. A Siabal a mla mo olengeseu er kid el uasei, mesterir a ududed tirka el tebuul. Me a bandera er kid a kmal symbol. Australia me a New Zealand a dirrek el bla lmuches a babilngir. A kumdasu e kede ulekrael er a rebeldekel el uasei kemiu a diak, a uldesuir a kmal ungil, ng di omerellii a di beluu er a me ta er a. Kom saul er a uldasu e. E ka kuk bo ngirmang. Me ng mesa renguk er a Adelbai, me a kuk beches a uldesuel e ko se ng locha mera el chad er sel beluu, chimo el island er a uchelel Belau. Ng diak, ka soak el ochotii tiang. E tiang a, tia klalo a kulecherar, klalo a bo labei er a ngar er a 5 el rak a mla me mong, kom mesa tiang. Tia Idip. E rruul er a budel a tung. Okay, ka mesa. Tia sel accident e te meskau. Ng uriul er sei. Ng diak mechas a renguk el kmo uasei, ak dirrek el omdasu el uasei, de kmal melekoi a betok el tekoi me a mo di kid el merreder er kid, e di kumes er kid e ng di mlo chetik e se ak lmuut el mesa tia el kmal, me ak di chilitii a chipengek er a kesus e merekong. Le kmo uasei sang, ng kuk chimo el tekoi kuk sebechir el rullii el ngar er a belurir, kid a kot betok a tuu er a beluad. E kid a kumes e kid a kmal mo mechesang el omes el mo er a ikrel Belau. A president er kid a di remurt er a ikrel Belau a melekoi me klou el tekoi el kirel a beluad. A kuk kired el turn a attention er kid el mo er a chelsel a beluu. E merekong e ngak a kmal mlo disturb er sel babier er a lebeterir el mo er a Vice President el Uduch el Minister er a Justice, sel melekoi er a nepotism. Sel uasei a kau el Vice President. Nepotism. Oi, me ak mla siraber er a llach. E merekong me tia kid a. Nepotism. O, me tia kid el nepotism a tekoi er a Merikel. E a omesodel a ua tia kid el uasei, ke ngar er a ureor, e merekong mo er ngii a opening er a ureor el mo er a, me ke osiik a rechad el mo. E ke nguu a chedam, e nguu a sechelim el mong. El tir a diak el qualify el mo er tia el position. E ng ngar er ngii a rebebil el ngar er a outside, el kuk meduch er tirka el. Ng di ke oba sei kid el klauchad, me a klausechelei, oba deleongel, el oba el mo, ika, me ng mo, ngka el chad a mo, me tia el ureor el moruul er ngii a sebechel el mo ungil a lsekum a remeduch el chad a mong, ng di ke mle stop er tir, ke remurt er a rengum, me a uchul me ng mo er ngii a nepotism. Tia kid el term a, le kumes er sel term, e sei a kmal kired el mo mes er sel tekingel ngike el chad er a Merikel, le ngike el merreder er a rebulis el mlei. E di ngar tia el ta el rak e chelechang e chemiis, e merekong e osiik er a excuse el oba el mo merek er a ta er a chad el mo uchul el uasei, a rechad er a Belau a bo domdasu el uasei, tia, ngka kid a uchul me ngka el chad a merolang. E metik er tia kid el oba el uasei, a chief of staff er kau a bechil a ochedam. A ochedam a ngar er a Senate e ka mle sakseng me a lechub e kim sel hearing er a Senate el mo ikang. Me ng ngar er ngii a nephew er kau el merreder er a rechad er a drugs er a blil a bulis. Me ng aika kid e mo melekoi sel tekoi el uasei mle recommend er tir el demote, e ngii a stop er tir, a ta er tir a nephew er ngii. Me ng sei kid er chelechang a lolekoi er ngii el nephew, e a kuk vice president a loluches el mong, e ng kuk dimlak a kokil. Kuk meluches el mo el uasei, kau ke merekong er ngak el uasei, nepotism tia kid el ua lab me a rechad me a sel ua di mleuek er ngak. E kuk president a mekerang? E le kuk mekerang a president er tirka el cousins er ngii, el Jennifer me a ngike el Jason, el oureor, ngar er a kabelment el ngar er a eungel, a kuk mlo dmak, e recommend er kau me ke mei er a ureor. Kau ng diak product me a lechub e ng ngelekel tia el nepotism el molekoi er ngii. Me ng kuk mla oiseksek tia president. Ng di, a kumes e tirkang e te kladikm. Te mo er a press conference er a elii, ng di te mo ngetengat, ng dimlak bo le kmesmech er a tereter. E kuk kumes e te kmal siang kau, e uasei ng diak, a president a uasei ng diak, a kuk dirk mlo medengelii, a dirk mlo babier er chelecha el sils. E elii mle elolem el kebeskil a buil, a babier a tilobed er a February 26. O, e kid a medengei el uasei, a chad er a news a mle send er ngii el mo er a Oeaol, a chad er a news er a president, el uasei kam mo tebedii a tekingel a president er a uchei er a lotebedii er a news. Me tiang a mo kmeed er a eru el Sunday el mera er a news me aika. E kora kmal mechas a renguk a lsekum ng diak lodengei dirkak lesang. Me ng sei kid a medengei. Te meres er tir a cheldecheduch er a buai el kirel tia el nepotism el ngar er ngii me a lechub a ikel bebil er a tekoi el bla ledu ngka el merreder er a rebulis el merolang. Sang el a sei kid a uchul me sel lsekum ak kmal di melekoi er tiang er a kuon er sel tia president er a 2021. Uasei, a le ngka ngar er ngii a case el bla involve er ngii. Me ngka kid el chad er sel kot start, tia kid di dolekoi er ngii a chad er a news. E kemam a chad er a news a mla mo telechakl el uasei kemam, tia me ngka el chad. Ngka tia ki mo dengelii, me ngka tia el chad el diak dodengelii. Di kede omes er ngii el uasei ngar er ngii a metacherbesul me a biruk el tekoi el rullii, me a blulak el oba a kabelment er a Belau. Ngka kid el chad a di ngii el mla mo medengei el uasei. Merael, me ka mo mesa sel mla delal a blulak el bla rellii. Ng tobedang el diak el vice president a uchul me a nepotism a vice president. Ng ngar er ngii a uchul, le mla medengei sel ngka di kal sebechel ngar tiang, le ng ulterekokl er a Senate el impeach er ngii. Me a lechub e kede mo tutakl, le ng mla er ngii a ultutakl el loluches er ngii a bebil er a rechad el oltobed er ngii. Me ng sei kid er chelechang sel mechas a renguk er ngii el uasei, ak medengei el uasei ngar er ngii a taem er a sengkio. Ng di kululuuch er kemiu a lmuut el mo er a obis. Sel bo el uaisei a tekoi, e ng kiriu el address er ngii. Le ng, aika a rechad el melekoi aikang a obengkemiu, kom melilt er tir. Me A lsekum te melekoi aikang, kiriu el smodii. Sei a uchul me se ngka, kom milkerangiltii ngka el tekeroau el chad el mla mo osiik er tir, e kmo uase ng diak, ngka kmal ungil el mle improve er a blil a bulis. Ngera mle improve er ngii? Ka mo uaisei, ta ngike el sebechel el mo er a buai e kmo se ngera improve. E ka bo mcount el uase one, two, three, four, ngera el improvement. Tia sel, a uchul me ng kired el ngar er ngii sel cartoon er a Three Monkeys, sel uase, "I see no evil, I speak no evil, I hear no evil." Te di ngalek sel bo er ngii aikang, e ke kom kmal ta mla, di meklou el chad el ngar er a obis me aikang, e ng diak de uaisei. Kiriu el address er tia el, me ak kmal olengit el uase kau el president me a vice president, me address aika el just a nepotism er kemiu. Uase kom bo lab a government el mo er a bebil er kemiu. Kuk llach. Tia el bla dosiseb er ngii a Ngirmang, ka bo Jackson, a dosiseb er ngii. Oi. Oi, chelechang a tekoi er a nepotism a sensitive el tekoi le ng kid a problem, e. Kede kmal mekesai a rechad er a Belau, number one. E number two, ng di ta el chad a ngar er ngii a ududir, e dokiou el murt el mo er a kid el deruchall el buai, e. Me sel uaisei e ng di mo dersta el chad a remurt el mo er aikang. Le ngar er ngii a ududir, let's face the truth, sengkio a diak el cheap. Ngak a rirurt e, I blew some big money just for 2 months el kururt me ng, for you to run for office, e kirel ngar er ngii a support system er kau. Ng di se kid a issue, of course, a Huriping a kuk ngar er ngii a kid er ngii, ng di kuk much bigger than us, le ng dynasty. Tela el role, temel a rua President Romulo me chelechang el di kau chad. Me ng di, a kumdasu at the end of the day, e ng kid el chad el sengkio a kired el mo omdasu me sei, it's time to nguu tia el klemat el nguu msang a nechuchu el chad el mo er tia el beluu. Le sel obo er sel fresh, e diak a political debt, a belsem el politics el mo er a ta me a tang, e locha sebechem el mesiulii a beluu el mo er sel kot el ungil el destination er kid. E diak el milsiksikt er a, ak mo se ak belsel tang me ak meruul a kumot a rengul e ng, a uchul ak ngar tiang, ngar er ngii a chad el mle help er ngak el mer tiang. Me ng, it's a tough issue e kemiu el rubak. Le like I say, kede kmal kekerei el beluu e mekesai. Engdi diak el stop er kid el osiik a cheldecheduch el stop a nepotism. E hire a rechad el base er a merit. A uchul ngak a ta er a taem a klechesei a column er ngak el mo er a newspaper er a Moses, me se meritocracy. A government ruled by people who are qualified, not because you have a family connection. Sei kid el ngar er ngii a kired el voters, a kired el crack el sei kid el ta er a bediu el bla decheteklii, le ng kede mo ber ngii a sense of belsed el mo er tirka el chad, me kede di sengkio er tir el di osisiu el chad, el di kau chad. Me a uchul ngar er ngii a ta er a taem a chad a ojoke me sei a, tia el belumiu a lsekum tirka el chimo el family el mo kmak el rokui ng sebechir el mecherar tia el beluu e out er kemiu. A di ta el missing er tir a diak a soldau er tir, ng di tirka own everything. Te own a politics, el own a udoud me a klisiich me a klauchad. Me a ikelesia. Me a ikelesia. It's a tough call. Ak mo ngar er a, ak mo yakiu e, er a Idung e, e ngka el chad a remurt el me slide er a durde, e at the same time e ke medir, e ke umpire. E ke dechor er sei me se tiang safe, ng out. Meringel a bdelum el omdasu er ngii el audience a ngar er a grandstand el omes er kau as a referee. Meringel tekoi. E betok el taem el umpire a sorir me a lebo. Sei kid. Sel, ngak a kmal di mle kot el uchul e ng kumes er tia el, e ak predict el uasei, ngka el Levit a diak el will not last long. Ngka kid el March e ng ua el bo el medemedem el 1 year, e. Ia, e me lebo er ngii a dibus. Uaisei, uaisei. E me a sei kid el uchul me a kulemes er ngii el uaisei a kuk uasei. A blil a bulis a ta er a ikel kot el meklou el agency er a government. El meketeketang el agency me a rechad a ngar er a chelsel a kuk mla mo er ngii a ileakl el culture er ngii. Me a chad el mei a kirel, you know, needs to have mesisiich a management skills er ngii. El mengud er tia el team el tirke, kid a mengedecheduch er a rebulis. Mengedecheduch er tirka el mla rurt a program er a rebulis. Me kede ngar er ngii a, me te share er kid a challenges er a ureor er a chelsel a blil a bulis. Me a kuk di ulemes er ngka el chad er a ureor e ng di mle kot e ng obu a ika er a drugs, e me ng kede kora kmal mle. Di internally e ng kede, a rebulis a dirrek el share el uase ng dirrek el ua el kora kmal meringel a ureor. Ngike kid el kede mlo merek e betok aika kid el actions el me a uas er tir e merekong e di mo er a rebebil. Aika kid a dirrek el kumes e ng ua lak a ungil, ng ua lak a ungil mle, a lsekum ng mla er ngii a ungil el uchul, ng dimlak bo dodengelii, e ng di ng ua el kora di, kmal kora abrupt el decision sel kumes el kora di mekiis el ngititerir a rechad el nguu el mo er a one er a mini bureau, me te ngar er ngii, me te isois er sei, e diak a osodel el mer kid el uasei. Le ngera uchul me te mle make a decision. Me aika kid a kmal di bebil er aike el kulemes el uasei aika a kmal di poor leadership skills, poor management skills. Ngka el chad el dirrek, le already a bla bulis a sel obong, tirkang a meketa ta el oureor, me ng dirrek el kuk ngar er ngii aike el bla el osengir me a uldesuir er a uasei, tiang mekerang a dongetmokl er ngii. Ng diak el sebechel a chad el di beches, much less a chad er a ngodech el beluu, el mei el udelii me a lechub, it will take some time er a uchelel, e mekekokil a oureor er ngii, el omeob er sel ngii a plan er ngii, el mo get the buy in, e merekong mo sebechel make changes. Sel losaod er ngii a Mister Uludong el tekoi er a nepotism, se kot el klou el tekoi. E aike el lolekoi a Jackson Henry dirrek el kmal accurate observation, el uasei kid a chad er a Belau a dirrek el kede di mekesai, e. Me ng sebechel a tekoi el dirrek el duubech el diak lokiu a nepotism, ng di kede omes a klauchad, e medengei el uasei tiang a locha nepotism. E me ng meringel er kid a navigate er sei kid el a uchul me ng kot el important, sel lsekum ng ngar er ngii a omesodel aika el tekoi. Le lsekum ng diak, ng diak a bo mtobed, e a lsekum a uchei er a chad er a beluu bo lomdasu aikang el form a uldesuir, e ng kirir el me tuobed e address aikang. Me ng sei kid e ng mo medechel sel kau omesodem, le lsekum ng diak, e a rechad er a beluu a mo omdasu er sel tir omdasu el ngar er ngii. Especially el temel a sengkio. E ng sel mla mo politics er a rechad, sei a mocha omesodel aika kid el tekoi. Me alta ng ngar er ngii a mera el klemerang el omesodel, e ng di ng dikea el sebechel el mesaod el because e kede mla soiseb er a ngodech el eolt. Ng ngar er ngii a diak el kora el uasei. Ng kerekikl a tekoi el tuobed er a ngerem, le lobitok el ngka bek el te di oldermei er ngii me ke mo el me a. Se er a lekot el me tia el mlo merek el sandei ak mlo er a kemeldiil e tia el babier a levitrei el odengerir a rebetok el chad er chelechang me ng kede mesaod er ngii sel dekuk bo dekldibel. Ngka el chimo er a rebuik a kmal orrenges a cheldecheduch e kekerei el buik. El mo e kmal mekekokil el otebedii a uldesuel. Me sei, ng di ulemuchel e ngka el levitrei a ulemulak. E a remerreder a mo mesebechakl er ngii el ta el rak. Me se er a leturk a rengul el chesii a babilngel e kede mo medengei el sei, ngka el vice president, ngka el president, se el ngerengerir. You know, aike statement er tir. Le ng dimlak a klungiolel a vice president el ultobed a levitrei. E a vice president el chesii a babilngel a diak a klungiolel a president el ultobed. Me tirka el dmak el oureor a di osisiu el ngerengerir in the eyes of the public. Especially me kekerei el buik a kmo uaisei. Me ng swing er a pendulum el mo oumerang er a levitrei. You know? Le ngka a uasei, kemiu a bai kede er a dengerenger el chad. Bo er a vice el uasei, ka omerellem er aika el merekong el ta el rak el kngar tiang a becher a rengum, e di hire a rechedam. Me aika el rokui el operation er a government a bla bo mdak el family di operate. Me a vice president a kuk uasei, oi, me kuk luchesii a babilngel el uasei. E a daitorio a dokerar er ngii. You know, me a beluu er a Guam a di mle tir el mo medengei el uasei el lolekoi er ngii a Ngirmang, e tia el nepotism, kemiu ko medal di kemiu me a rengelekiu me a rechad er a blimiu. E aika a kot el mekngit el tekoi sel letobed. Ngka a bek el kumes e ng, a kurrenges er a president er a elii, ng chetil medengei el uasei tia mla duubech. Ng chetil. Kede medengei el uasei ng medengei. Kede medengei el uasei ngka a medengei, ng di ngka a uasei, me a diak kudengei, ko el ta el bo kudengei. Please. Tia mla mo eru el sal. Ngera news me a Belau el rokir a mo medengei el ng. Ulekum te silodir a day one el uasei lolekoi er ngii a Kambes. Le ng dimlak el kora cheleuid el tekoi a tilobed el mo lmuut er a Senator Kuartei. Me ng mlo make a research el otebedii el uasei, kau se er a omei aike el babilngem er a skuul a diak, a kulsiik e diak betik. Diak a klemerang. You know, me ng sel history er tia el ta el rak, a vice president me ng kmal milsebechakl er ngii, me a president me ng kmal milsebechakl er ngii. El ng mla mei er a kuk diak el cheldecheduch er a blil a bulis. El cheldecheduch er tirka el merreder el uasei, me kede mla choitii a mle levitrei, e mesaod a nepotism. Ak kora di simbai. Sel kmal uchul me ngka el chad a merolang ngkang. Sel kot el mle dechokl er a news, e ki mo omes er ngii el diak a telemall er a chimal. Me ngkang a kuk mo start el kmal kora oker. A lechub e te susokl tirka el teru el merreder el osbri, e uase mo mlengir el mo er a Europe, kuk er a isei e me a blai er ngka el chad. Me ng diak lesa sel taem el tirka kuk kmal milsebechakl er ngii. Sel kuk el turk a rengul er tir, Malaysia a kilengei. E a Belau el rokir a medengei el uase a omerellel a vice president, me a omerellel a president, a klou a ngecher er ngii er a society. Sei kid a. Ng di chelechang, kirem mesaod el sel case er a vice president. Ng kora ngar er ngii sel story ngike el bulis el mera el mei, me tirka el chad el merechorech, me mdechemii. Io, e me ngka mdechemii el taisor er ngii. E uase, ngka el kuk di mirechorech, ngka uase, ngka el kuk di mo saod er ngak, ngka kuk di mo el tang. Ng di kumdasu ng klou a belkul tekoi. A government er kid a lsekum kede di rongesii choitii, di rongesii choitii. E ng di merael el mo diak sel change er a bandera er kid. Kede kmal di ultuil er a kmo ng techang. Diak, a di kmal mechas a nguu er ngii sel try el avoid er tiang. Se opo ngak a mle involve er ngii me aika ak smodak. Ng kired el msa, ng diak el sebechel, tirka kirir, di diak el sebechel aika oberaod el tekoi. Tia kid a kuk observation er ngak e. Ak kmal otengii a Kambes. Me Moses me kau e Reverend Idung. Le ng, a le dimlak a media, e ngka el chad a sebechel el mo lekngit e di lmuk, e ngar tiang el term er a contract er ngii. I see. Ngak a remember a sechelim er a ngka kid el Eben Ruan. Mle open a newspaper er ngii er a Iap. E dimlak el meketeket e ng print a ngka kid el police blotter. Me a rubak a mo er a obis er ngii el mo kodir a newspaper er ngii me ng mad. Oi. A sechelim er a Ketson Johnson. Le tirka a sei. A mo er a open a newspaper er ngii e meluches el mo criticize a government, te mo kodir a newspaper er ngii. Me a redil er a Australia me te kuk bo mtodii. Uaisei. E lak kemiu tiang, dirk ngedongchokl er tiang. Me ng sei kid a power er a media, e Belau a ungil er kid, like you say, Kambes. Never fight with a man who has inks by the barrels. Le a power er a media a diak a sebechel el mad. Oi, me ng, ak kmal otengii, sei kid a dimlak tiang, like I say, kele dirk ngar tiang ngka el chad e obengterir kid el di lmuk. Ng uaisei, ng uaisei. Diak, kmal kumdasu e ng interesting subject le ng ngak a di short a message. Sel obo er a Facebook, e kmal split er a belngel a rulab el mo er a Merikel me a rulab el mo er a rechad er a Belau. Ng diak a chad el check a record me a kede di remurt er aika kid el dorrenges. Me sei, e a beluu er a Belau a diak a mo check a record, kede di, sei, ng kora dilu ngkang, ng kora dilu ngilei. Sei a problem, ng kirir el correct aika el statement er kid el rokui. Kau kuk bong e Kambes. Ngar er ngii a resolution el tilobed er a House of Delegates. Tia el resolution a te mla pass er ngii me ng ngar er a Senate, a joint resolution. E tiang a encourage er a president me loia a cheldecheduch el mo er a government er a Merikel, me le sebechel a klsoldau er a Merikel el mei er a Belau el rellii a base er a klsoldau er a beluu er a Belau, e le ng te omes er ngii el uasei, kmal mo klungiolel tiang el mei er a beluu er a Belau. A kede ousbech er tia el klisichel a klsoldau er a Merikel el improve a infrastructure er kid, a rael me a telecommunications, aike el betok. Ua tekoi er a seaport me a airport a uldimukl er ngii. Me a dirrek el kede me a security er a beluu er a Belau. So sei kid a, ng di tia el tekoi er a base a kumdasu e ng, I hope e sel lsekum ng, e ng mo er a Senate, e a kumecherit el mo er a Senate a diak bo lekengei er ngii. Le ngar er ngii sel, if you recall, le ngar er ngii sel kuk mle joint resolution el Senate a ultebedii el express er sel kuk position er ngii el uasei, aika el missile batteries a diak dolab el me deploy el mei er a Belau. Me ng se dirrek el mle joint resolution e kirel mo er a House e kora mla stuck. Me tiang a kumes er ngii e ng kuk mo osisiu el fate. Osisiu el teletael a mo. Di a kumdasu a important a se sel lsekum aika kid el tekoi a duubech. Ng diak el belkul a se ng ngar er ngii a Compact of Free Association, me ng kede kuk di mo ngmai a chimad er ngii, e mechei er a Merikel me ng mei. A kumdasu e ng ungil el bo er ngii, me a lsekum a kabelment er a Belau, er a Olbiil me a president a omdasu sel bo er ngii aikang. A kumdasu a kot el important a, at least a public consultation. Sei kid a kot el important el part er tia el tekoi. Sel lsekum ng ngar er ngii a klsoldau el mei e ng, ak blechoel orrenges er sel kuk uldasu el uasei, kede mla sengkio e mla sign er a agreement. Yes, ng uaisei kid. Ng di tia el tekoi a kid a se diak el stop er kid, me dolemolem el mengedecheduch er a Merikel el uasei a omei me kekerei ngii e mei. Me a lechub e kiled e kom oilii el mo kora mo metachelbesul a taem kung e mei. Aikei a dirk sebeched el mengedecheduch er a beluu er a Merikel. E sel lsekum kede kuk di mo mutek a, kede kuk di mo turn our blind eye, e mecherei, e ng belkul a sei a Merikel a mo dictate er sel term er a compact. E kid a kumdasu e ng dimlak de, a lsekum te uasei aki send er a 1,000 el soldau el ekong, kele sebeched el mengedecheduch er tir el uasei, me ng diak, me di msend er a 100 el mei. A kumdasu e sei kid a kirel ngar, sei, that's what the public consultation is. E ng di dirrek el di soak el di bring er tia kid el one er a point el uasei, sel resolution, se kumdasu e ng di tilobed because e ng temel a sengkio. Ng diak a kmal chimir ngii sel kumes er ngii. Le ng aikel ngar er a chelsel a uasei, a lemei e ng dirrek el mo ngosukid el remuul a rolel me ng mo ungil a rolel a commute sel mo rael er tia el rael el olidiu er kau me ngar er a blim me a sel obo er ngii. E dirrek el mo ngosukid a rechad er a Belau e a sel mo mes er a Netflix e ng mededaes el diak a. So, me ng diak kudengei el uasei, ng techa ngike el mle draft er sei, le a kot el uchul, e a kid a kot el ungil a internet er kid, le kid a December 7, 2017, e kede mlo connect er a undersea fiber. Sei a rirellii me ng diak a rokui el streaming service el available el mei er a Belau el diak sebeched el ousbech er tia el speed er a internet, e soiseb er ngii. Number two, e ng kede melai er a ongeru el fiber optic cable. A kumdasu e ng ngar er a 2024, e kede locha mo sebeched el redundancy le ng a lemetemall ngka kid el dousbech er ngii er chelechang, e ng ngar er ngii a backup. Me ng kid a bai kmal ulis el ungil aika, me ng diak dousbech er a kbel soldau el mei er a Belau el me increase er a speed er a, me a lechub e rirellii el mo ousbech er a Netflix. Se diak el, me a kumdasu e ng ulekoad el argument, e te di mla nguu el olel a chelsel tia kid el resolution el kora meruul er ngii el omesiich er ngii el uasei, le mengai, ng di kede omes er ngii el uasei tiang a, se kid a uchul me ak uasei tiang a kuk di tekoi er a sengkio, me ng tilobed e ngii a diak a kmal ngerarelii. Sulang. Kam kora, ka bo bong e, oi, Jack. Alek bong, e ng diak kmal ungil a ikang. Ngak a, se er a tirka member er a Olbiil er a Ngeaur, e ak mle pass a resolution el welcome er a soldau el mei er a Ngeaur. Ng di tia er a ki bo er a deliberate el kora mesaod er tia kid el resolution. E a kuk ta er a member er a Olbiil a kmo sei a Leitor Henry, ka di mla modengei tiang di a last el Olbiil me a kirek mle pass a chimo ng kmal di osisiu me telechang. Me ak kmo sei, irei bo ldabel e ng di ungil. Oi, me aki mle pass e send el mo er a Olbiil me a obis er a president. E, of course, ng diak a ngera el meruul, e. Oi. Ng di, here's a question. Kid a uchul me kede kmo sei me military, le ng soad a benefit el lolab el mei. Di question a kmo sei, ka hale domes aika el rokui el options el medechel. Ng kora ngar er ngii a medical cannabis, e ngar er ngii a online gaming, e ngar er ngii a aika kid el oil exploration, e ngar er ngii a rua corporate registry, me a insurance brokerage, me a, ng kora betok a bek el bedengel a ngodech el rael el dokiu ngii e tmuu a udoud. E ngera me de kuk di ta el bo ika me ng military, military. At the same time, a Hokkons a mlo mention el kmo sei ng chetil a lebo er ngii aika kid el, aike ngera tel, aike interceptor, missile interceptor. Deployment er a. Ng kora ngar er ngii a telkib el conflict er a ikang, e ng di diak el mekngit el bo de debate er ngii, but like you say, could be just another campaign ploy, e sel bo el next el Olbiil e ng diak a ngera el meruul. Smoke screen? Smoke screen. Smoke screen. Ng diak a kumdasu, ng ko a mengedecheduch a Kambes, ng kora kmal mo mekngit a rengud el omes el uasei, sel uchul me kede mlo ileakl a kmal simple. Mengeded er a klengar er kid, me a lukel a klengar er kid, me a siukang er kid, le kid a ngodech el chad, kid a diak de chad er a Merikel. Me ng kmal clear el uasei, me a constitution er kid er a uchelel a bakes a kmal ulemades er ngii. A uchul me a rubak a ulemeob er kid el mei er aika el iungs, me aika el iungs a ngar er ngii a uchul. Kid a ngar tia el mla mo ngar er a 400 el rak, el de ngar tia el beluu me kede mekesai el mla survive el mei er chelechang. A rechad er a Merikel a dirk ngar er a 200 el rak e te uldik er a rechad er a Indians e take over a belurir. Me ng te kuk di mesisiich el uaisei, ng di kumes er kid a ta er a kmal chetik er ngii a uasei, kid a kuk ua sal kmal mekebelung. A uchul me Belau a miltemall, a 1936 a rechad er a Siabal a ngii tir a soldau er tir el me soiseb. Me kid a kmal, ngii me a domes a earth er kid el merael el mo ngmasech a chelebuul. Sel mekurs a mekemad, e kid a ta er a kot el medubech er a Pacific. A rechad er a Sina a melubech er kid, me a lechub e te chad er a Russia, me a lechub e te chad er a North Korea. E a domes er chelechang e ng tiang a mengai el mla mo oid a delongelir a rechad er a Sina me a rechad er a Merikel me a Russia me a, at the end, a kumes er a Sina me a Russia te mla mo dmak me a rua Iran me a ikel, e mo bai di ta el India er chelechang a kuk di ngar er a belngel. Ng di kumes er tiang, e tia sel kumes er tia el, me a kumes a news er a bek el sils, e tia sel ua mengal me a merdoched er tia el mondai. Me ng diak kudengei el uasei kid ngera me kede soad el olsiu er kid er a kau. Berdord. You know, you have to be stupid. You know. E kid a kuk soak el kuk ngar er ngii a beluak el se de kuk di mo er a beach me aikang, e mo er a Long Island, e mo milil mo er a Chelebacheb, e mo er a, e mo aika. You know, life, e. Ngar er ngii a Governor Ngchesar e mo luchesii a chimo el buik el te mlo uasei ng mla er a Merikel me di ngar er aikang e di mechiuaiu, e merekong e di kuk di mo er a, e me kuk mo mesaul a buch, e me me a kid me a kuk me a kuk. Ka kirem el oureor. Ngera me ng diak bo moureor e ng uasei, e udelei. Obo tia kid el omes er a rechad er a ngebard el oureor el mo ta el rak e merekong e ng ua ta el buil el mei me te ngar tiang e mechiuaiu er a hotel er tir el mo ikang, e mo er a beach e mo mengedub, e ngera, o, e ng kora klengar tia el doruul er ngii me ak dirrek el uasei ng merang e. Le ng sei kid a kired el kmal mo ungil el omdasu e le ng aika el, ka medengei el ke dirrek el mla chelsel tia el mo da aika el bo lsiseb er ngii. Alii kid a chimo el beluu, dirrek a chimo el beluu er a Pacific, me kodir a president er tir, me a ta commit a suicide, me a government er tir a mla stop el two, three times, me se soak a president el medub, aike el mla dubech, me a rechad a mad, a beluu er a Belau, even a New Guinea e soal e series, ng di dirkak el siseb er a ua aika el mondai. Me ng kired el mo omes el uasei, aika dimlak di el kuk di mo meruul. Ngar er ngii a tekoi, klou a ultutelel el tekoi, a the fight for ourselves. Me a dignity er kid, me a identity er kid. Sei kid a kuk ta el chad. I see. Ha, me di tekib el chad er chelechang, e. Chelechang a, sei kid a ta er a criticism er a rechad er a Sina, el mo er a tirka el Western country, e. Me sei kemam a chad er a Sina, a diak a history er kemam el colonize a beluu. A domes er a history er a Merikel, el kom mle el tmuu el out er a Indians, oltuterir a reservation, e take over a belurir. Kom er a Hawaii el mei el out er a Queen Liliuokalani, ta ngklel, o, Liliuokalani. Anyway, e take over a Hawaii el mo 50 states. Me a rechad er a England a kuk mo er a Australia el mo olengit er a Aborigines el mo er a sesei el beluu me te kiei el me ngar er a sils, e tir a take over a prime area. A Guam a mla mengai. A Saipan, sei kid el taem e ngar er a eungel a Commonwealth. Me kid el chelechang a kumes er kid e kede ngar er a medal sel kot el kemanget el chenseng. Me ng kired el be careful er kemiu, a mle fight a kemiu el teru el rubak. A mle fight a independence er kid me ng. In a way, a tel thesis er kau a ngar er ngii a merit er ngii e Boraidung. Oi. Me ng kede nguibes a klalo er a ngebard, di alii kid a di chad er a Belau. Diak a kurenges er a Kambes e. Ulekum ng kede olengit er tir el mei e ng a diall er a Sina kora ngar er a ikrel a chelemoll, e ak accept er ngii. E kid a security me a defense er a beluu er a Belau. Di kid a olengit er tir el mei e ng soad a bo lungil a rolel, di kid, kau tia di mlo soam change er a bandera er kid, e kid a lmuut el. Tia el resolution er a government er a Belau el uasei, me meruul a rolel, me meruul a ngerang er kemam, kim di mo ilil e kim mo, e kim mo mesa Netflix. Kim mo mesa Netflix. Netflix. That's a joke. Diak el lmuut el ta er a tekoi el mo er sei, se joke. Diak el sebeched el meruul el uaisei. A lsekum a government er kid a mla mo mengedecheduch el uaisei, tirka el di mo diak loureor el omtechei er kid el tia me a tmuu el Oreor society. Ng diak, di mle sei kid el Boraidung, kau kle kora kau. Okay. Ngak a tia el mlo merek el sandei, e te mlo er ngii a copy er a resolution er a government er a Oreor el mle er ngak. Me ak mlo, me ak menguiu. A chimo er a resolution a otobedii a legislator er a Ngerkebesang, Reinhardt. Mle chairman er a Ways and Means, e te di otobedii a resolution, otobedii. A ongeru er a resolution a ng mle klisichel a speaker el rokui el mei el msa a vice speaker me a floor leader me a chimo er a resolution a reorganize er tirka el rokui el chad me tirke el mla er tiang, mo er sei, tirke el mla er sei, me er tiang. Me ak kumes er ngii e understand er a uasei a politics a sebechel el uaisei. Di ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau. Sel lsekum kede meruul a uldasu, E sel kot el important er sel uldasu a se, ngera findings er tia el tekoi. Tirka ngera me te mlo meruul er tiang. Le sel kumes a ikel resolution e te di mlo dmak a re majority, a se, bo metengel. Ng aika el msangkei. Ng diak omesodel el mei er a rechad er Oreor el uase ngka el mla er ngii, tir el mle kabelment er Oreor. Le kumdasu e ng important a bo er a ngii di el omelechesel a llach e Kambes. E ng ngar er ngii a findings er a tekoi a uchul ke meruul er ngii. Mle 2 o'clock a omelim el rrom, e te uase, nguu el mo eru, nguu el mo sueleb er a klebesei. E uase, le aika kid me aika kid me aika kid a uchul. A kerrekerenged me a rokui me a rebuul. A lsekum ng mo dmak a majority, e di dulii sel soal e ng mo tekoi. E a kumdasu e ng tomellii a principle er a democracy el uase ng ngerechelel a majority el protect a integrity er a minorities. E a tia el legislature er a Oreor, te di mo dmak a rebetok e di nguu el mo er sel sorir. E omechad er a Oreor el ua ngak me a Kambes me kid el rokui. E obo monguiu er ngii, ng diak modengei el uase ngera mle uchul tia el tekoi te meruul er ngii. Te kuk di mlo kldibel el majority sorir. Me ng mo er a renguk er a kabelment er kid el mo uaisei. E ng eru el klebesei er a uriul, e ng kuk meskak a copy er a ngalek er a Oreor a meskak a copy er a letter er a speaker el uase, ngak a diak, sel kuruul sel babier el rokir e ng ua ldu el uase, ngak a diak scarecrow. Ngak a diak di besiich el ngar sei kemiu el mo rurt er a kabelment, therefore, e ak resign. Engdi sel ulekum ke menguiu aika el mo merek, e ng diak modengei el uase, aika ngera me te mirruul. You know, tirka, just because the majority me a tirka a medam e ke mo er eou. Ak kora mo simbai er a kabelment er kid el mla chengelakl er a mesiou er a rechad. E kora di mo er a rengud kora. Ak kora ngar er a omechas a renguk er a uldesuir a rechad el ongtechei er kid el di change er ngii just because ng mlo sorir el change er ngii, diak a omesodel er a babier. Diak melekoi a time, dirk chad a Carlos Salim, a ngii el ta er a beluches a constitution me a kirek mesechei. Tia el constitution er a Belau a ngar er ngii a ikel minutes me ng, kede medengei me se ngerang a kmal mle intent er a framers er a omeruul aika kid el provision. Se mla er ngii a chad el mla er a payroll. El mle kirel meluches aikang. E ng di dokas a ngak el mekngit el, oi. Ng di ngka el chad a ta el ki mo siik er ngii ngar er a diangel. Ngar er a diangel, sel bita el rael. Ngar sel melim a biang, e di luches, e loluches. Me chelecha el taem a constitution er kid a diak a minutes er a ikel rokui el discussion. Ak mo se, merang e a rebo er a idung, kirel ngar er ngii a minutes me se, ngerang a reason why, le ng diak di el ta el, tia el olbiil a mo mes er ngii, a future generations a mo mes, e kmo se, ngera uchul aika kid me ng create a precedent. Me kede mo medengei a genesis er a uldasu, e ng ngar er ngii a action el change a rechad er a olbiil, me ng kired el, ia, de Belau a diak sal mi, diak sal el keep track er a record. Le ng diak el nature er kid, kid di ngar er a tekoi er a ngor. Di ngar er a impression. Sel impression me a memory a kid a dousbech. Ia, ngak a dirrek el kmal. Ngak a, of all the, kid el, te ua, ng di ngak me a Joel, ngak a kmal mlo siik er a uchul tiang. Le ngak a kmal, omdasu se a, ngak a mle legislator er a Oreor, e mo senator er a Oreor. E la ma, e di, ngak a diak a chad er a Oreor. Diak a chad er a Oreor, kam tia el, diak, kuk lak mdiklir a. Di ak kmal mlo medengei el uase a rechad er a Oreor a ungil chad. I mean, they took me, el mo secure ngak me ak ta er a mle top vote getter, dirrek el dulemes er a uldesuek, me a sel kuk el kuruul, me ngak a dirrek el, ak mle ngar er a municipality er a Oreor, ngak me a rua Dilubech, me a rua kale, Kilian, me a ua Amador a mle ngar er a chimo el council, me ng, e mo, e kuk mengilt, e bedul a mengilt me ak mo AO er ngii. E kuk mengilt el mo legislator, a sel legislature, e mo senator. Ak kmal ngak a se ak renges, ak kmal mlo mechas a renguk le ngar er ngii a rebebil er ngak el ngar er a chelsel tia el louchais er ngak el ua what's going on me ak uase. Me ng kuk louchais er ngak a renguk, ng kuk di uase, tia el sel kmal mechas a renguk er ngii, tirka el majority el 12, a tetiu er tir a mlo dmak e ngoititerir tirka el tedei el omidokl er tir a, ng di el ak kmal mo lmuut er a elii me ak kmal sirabe el uase. Ng kmal di kekerei el tekoi er a mlo 6 uldasu er a governor, me tirka el majority er a rolel a sel udoud el tilobed er a ngar er ngii el mla er a national government el mo ng uase, ng mo soiseb er a sel interim budget a lechub e mo er tia el klub a sei kid ng mlo 6 uldasu. Isei kid a, well, all hell broke loose. Me ng kora kmal simple tekoi me ak di mle lmuut er a sils ak mle kora governor el uase, tiang milkera e mo, uaisei e ng kuk tirka kisa, ngak a mla omtechei a betok el state er a Belau, mla involve er a Ngeaur me, ng tirka kisa kuk kora kuk ua beredel tia el tekoi el kmal kebekakl, el obriid a kmal mo klou el tekoi el coup d'etat, ak medengei. A term, so, tia palace coup d'etat. Te ngar er a chelsel a ua blil a king e overthrow er a king. Me ng sei kid a kmal mechas a renguk er ngii, me ak kuk di mekngit a renguk er ngii el Oreor a kmal kora mo klebluut a rengrir a rechad er ngii, ngka el rubak a dirrek el mla chad er a Olbiil, medengei el uasei. E get things done. Mera el uasei ng kired el kudmeklii, ng diak di dolab a rengud er aika el ureor, kede mo er a record. E le ng diak a chad el, a di ngar er a record a babier er a former speaker el ouchais el uasei ng ngera uchul me ng diak el speaker. Ulekum kom ungil sel babier er a speaker. E ng di aika el llach, aika kmal di ngasech er a majority, to me. Ng diak a omesodel. Kasi, whereas a ki change er kau, whereas a ki mekerang. Ng diak a kora uasei. Ngera uchul. Le ngkang, di er a udoud, ng tirmellii a chain of command, what happened, el mo er a speaker. A lechub e se di kmo sei, a ki mla lose a confidence. But it has to be in writing. Ngii di el ngerang. Oi. Oh, a dung, ti mama, madam, put it in writing. Exactly. Di ng diak el sebeched el dirullii just because kede betok. I see. Ng di ngka el mlo mera el kabelment a bai dilu el uaisei. Uasei ng mla mo diak a sebechem el melemolem el ngar tia el obis, a lsekum ak medengei el uasei ng mla mo diak a klaumerang er kemiu el merek, ng mla mo diak mo nguu el tekoi el decision. Omenguiu er a babier er a governor, ng smodii a uchul e ng mo merek el governor. Di omenguiu er a resolution, ng diak modengei el se ng ngera uchul e te mlo change er tia el government er a Oreor. Me ng klou a belkul. Te di mle sei kid, a lsekum ke kora comment er kau, kau me a Jackson e. Ia, ia. Kemiu bai mo. Okay, me a kumes er a temed e ng medechel e etiu el bung. E le ngii a temel a bisebus e. E Ngirmang me a kau a lebo kbeskau a ngar er tir a lorael. Diak, ngak a dirrek el, di eru el bung. Ngak, el a temel a sengkio. E temel a sengkio a kumes er a babilngel a mad er a kuk e mo er a, me a Facebook e ng kmal melekoi el uasei a mo temel a sengkio, sel kot el mo ngii me a Surangel bo ltobed e ng kmal betok a ikel ua el merredes el tekoi, opting el tekoi el mla tuobed er a Facebook, me aika a klautok er a uldasu, me a tekoi me kuk mterir a rechad e. Me ng kmal olengit el uasei bo dorellakl e domes er tia el beluu, tia el beluad me ng diak el sal ungil a di el uaisei di cheroid a sengkio el sal mo tuobed a meringel tekoi. Me ng kumes a ta er a kmal klou a ultutelel el tekoi el kired el mo omes er ngii a otutel a llach er chelecha el temel a sengkio. Er a tekoi el tia kid el nepotism, a tekoi el sel domekedong se ng conflict of interest. Kakerous el tekoi el mo kautok. E ng ngar er ngii a llach el ngar tia el kmo mo nguu tia kid e kemiu el rubak. 14 pages. Conflict of interest, tia sel doseng code of ethics. Ochotii el uasei sel mo ngar er a obis, ng diak el sebechem el ngar er a obis el olab a tekoi er a buai, me a udoud er a buai, me a ureor er a buai, el olab el mo mesiou er a ikel tekingel a bedengem, me a tekingel a bedengir a rebebil er a chad el diak el contest er a government. E a kumes er ngii kede di mle start, e ng uai a lekora muchel, sei kid el uasei, le ngar er ngii a chimo er a minister, el campaign chairman a ta er a chad, kmal mekull. Aika ikel mekull, kmal bleketakl a betok el beluu a ngar er ngii a llach er ngii el diak el sebechem el ngar er a government e involve a politics. Le ng kmal bleketakl. Sel bo er a politics e mo olab el mo er a bitang, mo olab el mo er a bitang. E sel politics, sel mo olab el mo er ngii a diak el tekoi er a government. Se, te mengai desachel me soiseb er a government. Sel siseb er a government, te kuk tia mo oltaut a ikel uldesuir. Me ng kmal kired el mo medengelii el uasei, kemiu el chad er a government el kuk mla take a decide el uasei kom mo support er a ta el bitang me a ta el bitang. Bo mkerekikl. Le ng aikang a oberaod el tekoi, lsekum ng diak mkedmeklii kid a kmal dirk ulemuchel el beches el beluu. Kom kmal mo uchul a rengmiu er a ta el klebesei e kom tang a debull, e a rengelekiu a, le ng aika el beluu a uaisei, sel lsekum ng uai a mekngit el omeruul, me a biruk el omeruul, me a te kmal, a melemolem el ngar er ngii, kede mo ua bo dekengei er ngii. O, okay. Me ng sei kid a kmal di olengit el uasei, bo de kerekikl el kirel tiang, especially kemiu el merreder. A lsekum kom merei tia me ikang, e kmal mo metemall tia el beluu a ta er a klebesei. I see. Ak a bisbus er ngak a almost the same line. El ak a er a campaign year, e kmal mle soak sel ultebedii a Mad Rengebuked el merekong a followership me sei, le lak dolab a, dolab el omekidok er a rechad. Se kmal ungil, ng kumdasu e ng a rokui el chad a mo remurt a kirel ngar sei kid el tekoi er a Merikel el kmo sei, take the high horse. Ng ungil kot el klou e kemanget el uosech a ngar er ngii. Le ng diak el ngerang, kid a soad el mle kmo sei, ngerang a bo loruul er tirka el leaders er kid. Ng diak el soad el menguiu el lechub e kede orrenges a aike el skeletons er tir el ngar er a closet. Ng di diak el soad el orrenges. Kid el rokui a di ngar er ngii a skeletons er kid, le kid a diak the perfect human being. Di kid a kmo se, what can you as a leader do for me as a citizen el vote er kau? Sei kid a bai soal orrenges er ngii, bai a kurrenges, bai dolengit a rechad er a beluu me sei bo mechei a mudslinging, lak bo lab a laptop el oba mriid, e me de ngar er a merit er a issue, me a future er a Belau el ngar er a chimo er tir, tirke el chad bo de sengkio er tir. Sei. Ia, ka kot e, ng dimlak a mla er ngii a comment er a YouTube. E di a kot e ng ak kmal di mereng, aki kmal di mereng a suliu er a oseuchemiu el kuk mo, me kom mo omes a show, e merekong e lolia a comment. Di mlo diak a comment le ng a kuk kora mlenguiu, a sebechel e hal de kuk di skip er chelechang me a next e donguiu. Di ikel comment a diak el bo lak. Aike sebechem el mo me ke chemuiu aike kid el kuk mle comment er sel mlo merek el program, me a lechub e ng ikel past programs. E osisiu el taem e ng sebechem el melemolem el locha comment er kau. Ak di, aki dirrek el kmal di lmuut el di kmal di encourage er kemiu el uasei, please, e chelechang, ua ikel bla lolekoi tirka el rubak el tekoi er a sengkio, me ng dirrek el sebechemiu el bai kmal techelliu, e kom locha comment er kemiu sel momes er ngii e ng sebechel kuk raise er a level of discourse. Me ng ungil a cheldecheduch el merael. Kede try el avoid aike kid el kuk kora mo personal attack me a lechub e ng ikel kuk kora comment el kuk kora diak a ungil a delecherul comment e mo er a chelsel aika el program. For example, Mister Henry a mle tia me ng kuk ngilai a uldesuel el uasei, kele ungil a dengedechii a kuk banderang er a Belau. Se kmal, se kuk ng klaumerang er ngii e uldesuel, me chelechang sebechem el kuk eko er tiang, either you agree with him, e luchesii a uasei ngera uchul, me a lechub e ng kuk komes el uasei ng diak a, tia a kuk diak el ungil uldasu el omes, e mle sei a uldesuem e aki, e sebeched el kuk me aike kid el mei, e share, me a lechub e ng kuk tekoi er a nepotism in government, sel concern el bla raise er ngii a Mister Uludong, ng ungil concern, a lechub e ng kuk omdasu el uasei, it's not something to worry about. E merekong el uldesuem a aike kid. Tia el kuk tekoi er a Koror State, me ng sel kuk political process me a teletael el uasei, a de oust er a chad er a deruchall e ng kired el kora locha findings er ngii, you know, sei process me ng rullii sel subject, me kede melemolem el discuss er ngii. E of course, e ke dirrek el di free el come out, e kora, ngii di el uldesuem, kora ungil, kora mnguu el loia er a ulaol me kede bek el chad el mesang, e me, e hopefully ng sebeched el kuk nguu el tiang e mesaod er ngii. Aki kmal dolengit er kau, me, in the meantime, e please, comment, hit the notification bell, el sebechem el bo er ngii a beches el episode, e merekong e lak el, e bo modengei el uasei ng mla tuobed. E ngak a, e kom mesaul e ak nguu tia el mesa a rebo er a idung. Oi, ak di soak el uasei a, kede ngar er a tekoi er a politics me a le di de kiei er a chelsel sei. A kumdasu aika el merekong el edei el rak, e kede mla er a ongeuang. E tirke el kot el mla mo betok el otobed a opinion er tir el chad er Belau el kirel a kabelment er Belau. A chimo a constitution er a uldesual. Me a chimo a ngar er ngii el chelechang er a Diaz. Me kid, me a uldesual. Ng dirkak a chad er a kabelment el mesaod a tekoi er a kabelment. Kom mo omtab er tir, ng diak. Ng diak a chad er a kabelment el mla tuobed er a obis er ngii el nguu a olkiung el start el mesaod a uldesuel. Me chelecha el bo desiseb er a sengkio a kulengit er kemiu me mo ocholt a uldesuiu. Le ng sel kumes er a social media me a Facebook, e te olab a tekinged kid me a rechad er a uldesual me a ngar er ngii el lluul, le ng di kid el ta mesaod. Tirka di lmuk e di mo er sel temel a sengkio te mo oureor. A kumes a uchul me a kabelment a meder a negative statement er ngii, te di lmuk. Me kid a re frustrated el customer a meluches el. E ngii a ulekum e ng ngar er ngii a kora delegate er a Oreor el tuobed a opinion er ngii er a uldasu. E ng ulterekokl el ngar er ngii a respond el mo er ngii. Di so far e ng di kid. Me kid a bla bo de kora sel bo bebil er a taem e kurrenges er a remerreder er kid, e te respond el mo er a constitution. Te respond el mo er a ngar er ngii el lluul. Te respond el mo er ngii el brother er ngak el ngar er a Ngeaur el, what's his name? Le ng tirkei, the more you say subject, a rechad a mo ousbech. Me kulengit er kemiu me ousbech aika el olkiung el kim available, le kim mla offer er ngii el mo er a everybody. E mdu uldesuir a beluu a uchul me ng di turn el mo er ngii a negative el part er ngii, ng diak dodengei el uasei, where are we going? Me ng er a ngar er a medad el rak. Ng di mei er isei, e ngak a kmal mereng a suliu el kuk mo smechiu el tune in er chelecha el sils. E aki blechoel el oumera el uasei, A lsekum ng ngar er ngii a uldesuem er a tekoi, ke dulii. Me ng a kabelment er kid a kired el kadecheduch e ta uldesued el ngar er a chelsel el rokui. Kom kmal mesulang, e sei a Kausisechakl. Kureng a sulel a Jackson me a Ngirauang el kmal di blechoel el milengeseu er tia el cheldecheduch. Me a Kambes, e mechikang sel mei el Sunday.